Right tayon. Philip Bibilio. Ala ka diha. Stanley Noniesa, Michelin Rivera. The Captain, The Hunter, The Silent Destroyer, The Bibi Mangkian, nakuha. Pala! Right it! Gilara sila. Expert, final hit! La. Hoy! Way abog! Stanley! Michelin Rivera! Ray bite it! Stanley Noniesa nangunguna mga lods. Stanley Noniesa, Michelin Rivera. Alright. Wara. Stanley Noniesa, Michelin Rivera. Right tayon. Philip Bibilio. Ala ka diha. Stanley Noniesa, Michelin Rivera. Right it. Ala ka. The Captain, The Hunter, The Silent Destroyer, The Bibi Mangkian, nakuha. Pala! Right it! Gilara sila. Duha ka buki ko ni Ray. Ala ka, grabe ka gwapo nga laban mga lods. Okay, bakbakang right it na. Ala ka, grabe right it. This is final. Alright. Halaga. Right it. Michelin Rivera. Stanley Noniesa, Philip Bibilio mga lods. Okay, right it. Alaka. Bakbakang right it and Michelin Rivera, The Hunter. Allah. Woo! Pagkadabis. Ala, okay. Ala ka diha, ala. Woo! Ala. Right it. And Michelin Rivera bakbakan mga lods. Ala ka diha. Sinilas na diferensya. Wow! Grabe nga bakbakan mga lods. Gamay na lang yun. Bumper to bumper na. Okay. Ala, pagkalabling nga laban mga lods. Okay, natumba si Michelin. Bawi! Ala, okay, nakabawi. Ala ka diya. Namamayagpag na. Di right it. Tingnan natin makabawi ba si Michelin Rivera. Right it na ngayon nangunguna mga lods. Right it, The Silent Destroyer. Okay, sumunod. Bakbakang Michelin Rivera and Philip Bibilio. This is final na. Final hit na. Final hit. Okay, right it na mamayagpag ngayon mga lods. From Lantapan, Bukidnon, The Silent Destroyer is on the mob. Michelin Rivera parang bumabawi. Malayo pa. Marami pang laps. Okay, right it. Right it pa rin mga lods. Okay, Michelin Rivera, Philip Bibilio, right it, tumira. Wow. Okay, tingnan natin makabawi ba si Michelin Rivera mga lods ha. Michelin Rivera. Mura ng tag-announcer anis basketball, driving the ball.
Okay. Ribite 8. Namamayagpag na ngayon mga lods. Wala na. Malayo na siya kay Michelin Rivera pero ayaw pa rin magpahuli ni Michelin Rivera. Mas lalo pang nilakasan yung takbo niya. Parang bumabawi siya. Parang gusto niyang bawiin. Kay halaka, Ribite 8 pa rin, nangunguna. Okay, Ribite 8. Michelin Rivera mga lods. Number 23, Michelin Rivera. Hoy! Munti ka na naman. Ala, tingnan natin makabawi ba. Philip Bibilio pangatlo. Ribite 8 nangunguna. Pangalawa, The Hunter, Michelin Rivera. Wow. Parang unti-unti nang lumalapit si Michelin Rivera kay kay Ribite 8. Okay, Ribite 8 pa rin nangunguna. Michelin Rivera, pangalawa. Philip Bibilio, pangatlo. Okay. Michelin Rivera, Ribite 8. Wow. Makabawi kaya? Yan ang tanong. Marami pang laps. Michelin Rivera gustong bumawi talaga pero si Ribite 8 ayaw awat. Wow. Grabe okay. Laras-laras na ni Michelin Rivera Ribite 8. Ay, natumba na sad. Wala talaga to. Imbis kay kunti na lang, lumalaki lalo yung lamang, yung gap. Okay. Ribite 8 pa rin ang una mga lods. Pangalawa, Michelin Rivera. Tara. Stanley Nuneza, Derek Rabal, Elnar. Ribite 8. White flag na, white flag. Nangunguna pa rin mga idol, Ribite 8. Malayo na. Malayo na ang gap. Ribite 8 nangunguna. Okay, winner, Cheekers. Champion, Ribite 8 from Lantapan, Bukidnon, the Silent Destroyer. Nandito yung pangalawa, Sika. Nandito yung Sika, no? Going to Cheekers. Okay. Pangalawa, Michelin Rivera, The Hunter from Jinsan. Pangatlo, Philip Bibilio, Bukidnon also. Pangapat, Stanley Nuneza. Panglima, Elnar.